Յիսուսը մեր սրտին մէջ ընդունիլը։ Յիսուսը մեր սրտին մէջ ընդունիլը մեզ դժուարութիւններէ զերծ չի պահեր, այլ պարզապէս մեզ յաղթող կը դարձնէ անոնց դէմ։ Այո, Յիսուսը ընդունիլը չի կասեցներ հալածանքի ու տառապանքի ալիքները, այլ պարզապէս մեզի կը շնորհէ այնպիսի զօրութիւն մը եւ նկարագիր մը, որոնցմով անսասան կը մնանք այդ բոլորին դիմաց։